Ka JINGPULE na ka Taiew JAKOB. Ka lenong ka basan, kat khan khat lai hadu arpau. Lada uno na pi usham janjar, udai ban duwai. Lada ubrio usno kumen, udai ban ruai yaro. Don mano upapang hapdeng jong pi. Don khat di ketemen kisan jong kabalang. Maki kinduwai halo jong u, da kebapen sle ya u artat da ke ompliang, haga kerteng jong trai. Kani ke jingduwai ke bami na ke jingen, kan pen im yo bapang. Pat utrai un ai biang ha u ya ke jingkwat jingkya. Lada udan pop ai, un sayo jingmam. Namar kata, tu ya pla ya laki pop mar kaliang. Pat tu ya duwai uwei na ke benta uwei pan, pa pindup yo jingkwan. Ke jingkerpat ba shirham jo ubrio bakuen, kalong ke badan bor da shisha. Uilija ulong tang ubrio kumangi. Henry ula duwai jur bakan slam. Bad uslab syam lahab alor ke kendo, kumbalai senam Henry benai. Enda ula duwai biang, kesun menang kalathe slam. Bad ke kendo kala seiso. Kupara bangai ba iyeng. Lada uno na pi uyat sakama na ka jing shisha. Bad uwei pat upen pai biang ya u. Tuken mau, ba utau balapen pai biang ya unong pop na kalenti babakla. Un pen im ya la kamensiam na ka jingyam. Bad unyo ma buan belien kipam. Kaktian jo utrai. Ka JINGPULE na gospel jong MARKUS. Kalnong masipho ka dukhan khat lai dukhan ri. Kibriyo gilawan yalami khna show Jisu on kata iki. Henry kisendran kilamai ki. Habau Jisu le i yakani la dom bot laong halaki sendran. Sya bagi kenarit kinwan syanga. Wat kang iki. Namar kahimau blei kadai yakum kini. Dakan mau bah bajar bom pediang iki mau blei. Kumu kena rib unum yok rung haka. Nang tau la kodop iki kena hala ki kesang keti. Bula kerku iki dakababu ya lagi keti halo jongki. Ka gospel jong trai.